Witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja się nazywam Niklaus, a tutaj w tle mamy grę, która posłuży jako takie tło do tutaj moich rozważań. Call of Duty Black Ops, które udało mi się wyhaczyć na G2A za 25 zł, także jeżeli by ktoś jeszcze nie miał okazji grać, czy chciał się z tą częścią zapoznać, sobie przypomnieć, bo ja na przykład gram w nią na komputerze pierwszy raz, wcześniej grałem tylko na konsoli. Także tam link macie w opisie, możecie tam sobie to znaleźć. Moi drodzy, Call of Duty Black Ops to jest troszkę inne Call of Duty niż wszystkie inne, tak to może określmy. To jest Call of Duty od Treyarchu. Te Call of Duty od Treyarchu zawsze były troszkę inne niż od Infinity Ward. Były takie bardziej krwawe, bardziej brutalne, miały taką mroczniejszą atmosferę, większy nacisk był położony, też mi się wydaje, na fabułę, jakoś to takie wszystko było. Wydaje mi się, że Call of Duty od Treyarchu po prostu były fajniejsze. Czy Black Ops, czy Black Ops 2, no za trójkę się nie wypowiadam, bo nie miałem okazji grać. Czy World at War, pomimo tamtych baboli takich historycznych w kampanii, też naprawdę było bardzo fajną częścią i ostatnim Call of Duty w klimatach II wojny światowej. Także te Call of Duty od Treyarchu zawsze mi się bardziej jakoś... Muszę sobie to troszkę ściszyć. Zawsze mi się te Call of Duty jakoś bardziej podobały. Szczególnie właśnie ten Black Ops, który tutaj poruszał taką tematykę, której w Call of Duty nigdy wcześniej nie... której nigdy w Call of Duty wcześniej nie było, no czyli właśnie, jak tutaj widzimy, wojnę w Wietnamie, generalnie tematykę zimnej wojny. Co? Oj, to był nasz? Nie, dobra. Czyli generalnie coś takiego, no co w ogóle w grach się pojawiało bardzo, bardzo rzadko, a już w ogóle niesamowicie rzadko w FPS-ach takich, AAA, temat bardzo rzadko poruszany, rzadko kiedy. No i słuchajcie, naszła mnie taka refleksja dzisiaj po przeczytaniu jednego artykułu na tam jakimś portalu bodaj na czy na GameZilli, czy na gram.pl, że za jakiś czas wyjdzie zestaw trzech Call of Duty Modern Warfare, czyli jedynki, dwójki i trójki. Taki pakiet na stare konsole, nie wiem czy na PlayStation 3 też, ale na pewno na Xboxa. I że to, no czaicie, no moi drodzy, Call of Duty Modern Warfare sprzedawać zaś po raz drugi jako zestaw i to jeszcze na starą konsolę, która już, o ile się nie mylę, nie jest produkowana, tak? Bo Xbox 360 już chyba nie jest produkowany i w ogóle przecież już od dawna na niego żadne gry, no a na pewno te gry wychodzą bardzo, bardzo rzadko, także po prostu no odebrałem to oczywiście jako skok na kasę. Trudno było na to patrzeć jakoś inaczej. No i właśnie, moi drodzy, dlaczego, co się stało z Call of Duty, że generalnie skąd się bierze teraz ta cała nienawiść do Call of Duty, skąd się bierze ten hejt, chociaż ja bym tego nie nazwał hejtem, bo według mnie hejt to jest coś takiego, powiedzmy, nieuzasadnionego, a te uczucia, które ludzie mają do Call of Duty w tym momencie według mnie są jak najbardziej uzasadnione. Skąd to się wszystko bierze, moi drodzy? Jaki moment był takim momentem przełomowym, kiedy Call of Duty przestało być, że tak powiem, wiodącym przecież FPS-em, jeżeli chodzi o, no, generalnie Call of Duty wyznaczały jakieś standardy, prawda, to były czasy, kiedy wychodził Medal of Honor Allied Assault, potem wyszło pierwsze Call of Duty i to była pierwsza taka w zasadzie gra traktująca o II wojnie światowej, gdzie wiecie, byliśmy tylko trybikiem, małym trybikiem w machinie, gdzieś tam obok nas biegały setki żołnierzy i oni tak samo jak my walczyli i oni ginęli i odradzali się tam w nieskończoność, ale było to takie uczucie, że gdzieś się bierze udział w naprawdę konflikcie, we wojnie, w konflikcie na wielką skalę i że gdzieś nie jesteśmy jakimiś bohaterami, całkiem inaczej niż na przykład w Medal of Honor, prawda, bo w Allied Assault tak ta fabuła wyglądała, że my byliśmy tym głównym bohaterem i przeważnie, tam nie licząc plaży Omaha i tak dalej, to byliśmy po prostu tym bohaterem, który tam mordował gdzieś tabuny żołnierzy, sam w pojedynkę, wiecie, był takim Hansem Klossem, wykonywał jakieś takie super tajne operacje, przebierał się za Niemca i tak dalej i w ogóle mordował tam setki tych żołnierzy i rozwalał czołgi w pojedynkę i w ogóle macho, nie? I to był też taki element rozpoznawczy w zasadzie Medal of Honor, bo to się gdzieś przewijało tam we wszystkich częściach, od tam początkowych Undergrounda, Allied Assault, Frontline'a i tak dalej. Także to nikogo nie dziwiło i to nikomu jakoś nie przeszkadzało, bo po prostu tak w Medalu było zawsze. Ale właśnie siłą Call of Duty było to, że one było inne, że tam właśnie byliśmy jednym z wielu.
No i to jest coś, to nie jest jakoś odkrywcze, to zostało powiedziane w jednym z odcinków takiego programu, który robią panowie z gry online, właśnie, że najlepsze w Call of Duty było to, że byliśmy tym trybikiem, a potem to się zmieniło. Od Modern Warfare, moi drodzy, zmieniło się to całkowicie. Zaczęliśmy być superbohaterem, no i potem skończyło się na tym, że mamy już, prawda, że Call of Duty już nie jest taką grą, gdzie gdzieś mamy wrażenie, że bierzemy udział w rzeczywistym konflikcie i że jesteśmy jakimś trybikiem, tylko jesteśmy jakimś agentem takim, prawda, jakimś Jamesem Bondem, jakimś Heroesem w ogóle. Już w ogóle w ostatnich Call of Duty, tam w Black Opsach, w Advanced Warfare mamy już jakieś wszczepy, jak Adam Jensen z Deus Exa, także w ogóle wiecie, skaczemy daleko, w ogóle jacyś jesteśmy niewidzialni, odpalamy jakieś cloak engaged, nie, w ogóle rzucamy tam przeciwnikami, w ogóle rozrywamy im głowy, rękami zgniatamy jak cytrynę. No, to się stało z Call of Duty, zboczyło no w taką alejkę gdzieś, że to co czyniło Call of Duty właśnie, to co robiło Call of Duty tą fajną grą, po prostu w tych nowych częściach już nie istnieje i to jest według mnie jeden z grzechów głównych, ale to oczywiście nie jest jedyny grzech, jaki popełnia Call of Duty. Te nowe Call of Duty im dalej w las, tym więcej kup, jak to mówią, także tych grzechów one popełnia wiele. Kolejnym grzechem jest to, że Call of Duty działa po prostu od pierwszego Call of Duty to jest ten sam silnik. Wiadomo, że jak sobie porównamy pierwszą część Call of Duty, a Black Opsa najnowszego czy Advanced Warfare, no to te gry wyglądają lepiej, ale gdzieś u podstaw, moi drodzy, to jest ten sam stary silnik, który napędzał Quake'a. Dokładnie, to jest, moi drodzy, ten sam silnik, który napędzał Quake'a. Oczywiście pudrowany, już modyfikowany na takim niemożliwym stopniu, że już ciężko jest go poznać. No i rzeczywiście te ostatnie Call of Duty nie wyglądają źle, ale to jest po prostu... Nie ma w tym żadnej innowacji, nie ma jakiejś dobrej animacji. Te animacje we wszystkich częściach się powtarzają, wyglądają praktycznie identycznie. Nie ma destrukcji otoczenia, no to po prostu, no, moi drodzy, wygląda to słabo. W porównaniu na przykład do BF-a, moi drodzy, wygląda to słabo, no nie oszukujmy się, a naprawdę Call of Duty zarabia takie pieniądze, czerpią z tej gry takie zyski, że naprawdę byliby w stanie, uwierzcie mi, wyposażyć się w nowy silnik graficzny, choćby w jakiegoś Unreal Engine'a i naprawdę całkowicie by tą grę się inaczej odbierało, bo wiecie, jednak nie będąc jakimś... Ale tutaj masakruje fajnie. Nie będąc jakąś graficzną dziwką, to jest taka kalka z angielskiego, bo jest takie hasło w języku angielskim graphic whore. To są tacy ludzie, gdzie do nich w grach najważniejsza jest grafika i praktycznie gdzieś tam warstwa fabularna i tak dalej, to się praktycznie nie liczy, bo tylko na grafice im zależy. Ja nie jestem taką osobą, ale no jeszcze do tego jestem mężczyzną, także jestem wzrokowcem. No grafika jest ważna, moi drodzy, nie oszukujmy się, że to jest jedna z pierwszych rzeczy, na które się zwraca uwagę. No jeżeli gra w obecnych czasach wygląda jak gówno, no to możemy nie dojść do tej drugiej warstwy, żeby dać jej szansę fabularnie, jeżeli chodzi o mechanikę, ciekawe rozwiązania i tak dalej. No grafika jest ważna, Call of Duty wygląda po prostu słabo. Dalej, te kampanie, moi drodzy, to są coraz gorsze skrypty, to są po prostu... Call of Duty zawsze jechało na skryptach, ale gdzieś w poprzednich częściach to nie było takie widoczne. Dobrze wiedzieliśmy, że tam wydarzenia są oskryptowane, ale to co się dzieje tam w tych częściach... To co się dzieje tam w tych częściach najnowszych, to jest, moi drodzy, tragedia, co tam się wyprawia po prostu. Wrogowie spawniący się na naszych oczach, granaty pojawiające się z dupy, w ogóle zagęszczenie akcji takie, że wszystko wybucha. W ogóle mam wrażenie, że w Call of Duty na przykład gdyby przeciwnik jechał na nas furą i tą furę ciągnął koń, to gdybyśmy w tego konia strzelili z pistoletu, to on by po prostu eksplodował. No takie mam wrażenie po ostatnich Call of Duty, nie? No i co ja zrobiłem? No i moi drodzy, no to jest złe. To jest złe i to bardzo Call of Duty te skrypty szkodzą, a naprawdę, znaczy nie oczekuję po Call of Duty nieliniowej rozgrywki otwartego świata i tak dalej, ale kurde, no bez przesady. Jeżeli graliście w ostatnie Call of Duty, to wiecie o co chodzi, nie? No i mamy w ostatniej części, która wzbudziła wielkie zainteresowanie w internecie. Nie wiem jak tam teraz wyglądają łapki pod tym filmem, bo tam tego szczególnie nie śledzę. Nie jestem jakimś fanem szczególnym pastwienia się nad kodem. Po prostu jakoś w ciuli to mam, nie?
ale dajcie mi znać tam w komentarzu, ile jest łapek już pod Call of Duty, ale wydaje mi się, że oni tam idą na jakiś rekord i chyba jeszcze żaden film z gry nie miał tylu łapek w dół, co te Call of Duty, i do tego w takim stosunku do łapek w górę, których tam jest masakrycznie mało, nie? Tam chyba, no to już, wydaje mi się, że przebiło milion lekko, nie? No panowie tam od Call of Duty, deweloperzy mówią, to się nic nie dzieje. To się nic nie dzieje, Black Ops jak wychodził też miał dużo łapek w górę, a okazał się sukcesem komercyjnym zajebistym, nie? No i właśnie, moi drodzy, to jest słowo klucz, że oni już nawet mi się wydaje nie starają się jakoś oszukiwać, nie? Sukces komercyjny, no że to po prostu jest nieważne co sprzedamy, nieważne co zrobimy, nieważne co do tej gry pchniemy, nieważne jaka ona będzie, jesteśmy tak pewni siebie, że gracze to kupią, że już po prostu nawet nie staramy się coś tutaj grać, nie? Coś tutaj jakoś mydlić oczu i tak dalej, no i mi się wydaje, że, no wiadomo, że kurde, każda gra jest robiona jakoś do pieniędzy, żeby na niej zarobić, nikt nie robi gier w czynie społecznym, nie? No ale kurde, są studia, które naprawdę dowodzą, że można robić gry jakoś z pasją i zarabiać na nich duże pieniądze, ale też nie być ludźmi, którym się oczki zamieniają w dolary. Wiecie, na przykład jak pan Bobby Kotick, słynna postać ściśle związana z Call of Duty od dłuższego czasu. Na przykład nasz rodzimy CD Projekt, no oni potrafią robić grę, potrafili zrobić Wiedźmina na naprawdę wielkim światowym poziomie, grę, która osiągnęła wielki sukces naprawdę, bo o ile się nie mylę, to Wiedźmin zdobył najwięcej gier, chyba tak? Dobrze mówię? Najwięcej gier. Zdobył najwięcej nagród ze wszystkich gier wideo w całej historii, chyba gier wideo, o ile się nie mylę. Także to jest naprawdę wielki sukces CD Projektu i wielki sukces i w ogóle wielki powód do dumy do wszystkich Polaków, że tutaj z kraju naszego taka gra doskonała, sławna na cały świat, która zdobyła tyle nagród, wyszła i to jest naprawdę powód do dumy i bardzo się z tego powodu cieszę i naprawdę można zrobić dobrą grę i zarabiać wielkie pieniądze, a jednocześnie prowadzić politykę jakąś taką, wiecie, ludzką. A ta polityka wydawania Call of Duty już mi się wydaje od dłuższego czasu po prostu jest nieludzka. Call of Duty to jest maszynka do produkcji pieniędzy i tak ci twórcy zdają się to traktować i już nawet nie udawać, chyba że jest inaczej, tak mi się wydaje, no. Szczególnie widać to też w tym przypadku, że Call of Duty zremasterowane Modern Warfare, które ja bym chętnie zagrał i wielu z nas by chętnie zagrało, jest tylko i wyłącznie nieodłączną częścią Call of Duty Infinite War i osobno tej gry nie kupimy. To jest, moi drodzy, bardzo znaczące i no chyba, że się złamią i jednak pod naporem opinii mega negatywnych ludzi, naprawdę nawet najbardziej zatwardziali fani Call of Duty po prostu już przestali wierzyć w to, co się dzieje i przestało im się to podobać i wyraz swojej dezaprobaty tam dali pod tym filmem, czy w ogóle na forach, gdzieś na portalach, no po prostu, moi drodzy. Nie powiem, że żółć się wylewa, no bo jak mówię, według mnie jest to jak najbardziej uzasadnione. No. I to by było w sumie ode mnie na tyle. Myślę, że wyszedł mi taki całkiem spoko wywód na temat Call of Duty. Nawet udało mi się, myślę, powiedzieć to, co chciałem powiedzieć bez i bez przygotowania. Jakoś tak powiedziałem o Call of Duty, co chciałem, jakie jest moje zdanie. Rozważyłem te główne, jak to nazwałem, grzechy, które Call of Duty popełnia i mam nadzieję, chcę was, moi drodzy, do dyskusji zachęcić. Chcę was, bo to jest najfajniejsze właśnie pod filmami, że chcę was zachęcić do dyskusji, moi drodzy, żebyśmy pogadali o tym Call of Duty, żebyście wyrazili swoją opinię, jak to według was jest, dlaczego się tak dzieje, co z tym Call of Duty się dzieje, gdzie one zmierza, gdzie one zmierzyło, dlaczego to się stało taką maszynką do robienia pieniędzy, chyba że myślicie na przykład, że ja się totalnie mylę i że z Call of Duty jest wszystko w porządku i ja po prostu jestem hejterem. Takie opinie przeczytałem, że hejt na Call of Duty jest na topie i że to jest jakoś tam nieuzasadnione, a ja tak gadam, bo chcę być modny i na topie i bo to fajnym, że chcę być fajny, dlatego tak gadam na Call of Duty. No uwierzcie mi, są lepsze metody do bycia fajnym, także nie jest to moja motywacja, kiedy na temat Call of Duty się wypowiadam. Takie po prostu są moje odczucia i to by było, moi drodzy, na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, gorąco zachęcam. Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. I to by było na tyle. Ja spadam, moi drodzy, pograć sobie tutaj ostatnio dobre fabularnie Call of Duty. No. Dziękuję wam pięknie za uwagę i trzymajcie się. Pa, pa.